Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Qiraati niki. Nggih. Ada Qiraati. Ciri khas salamnya beda mana? Coba tiang ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ndaraq suara. Side ngantok. Ndaraq balong. Sampun nyampah. Sampun. Tiang orang di tiang nyampah nih masih tiang semangat. Perjalanan tiang lekan bale to doq balen tiang Gawah Karangbayan Lingsar. Sampun pelungguh denger aran Karangbayan? Duren. Taoq pelungguh Duren? Balen Duren. Misalnya ning Karangbayan, nah, silahkan mampir leq Presaq Barat aranne. Lueq duren batur. Mun ite benar. Bapak-bapak, ibu tiang, jamaah pengajian Zawiyah Quran Raudhatut Talibin, Yayasan Rifa'il Ulum yang dipimpin atau di bawah asuhan saudara tiang, Mukarram Bapak Tuan Guru Sufyan Adnan, Sufyandi Adnan, hafizahullah ta'ala wa ra'ahu min kulli makruhin. Semoga Allah senantiasa memberi kesehatan kepada beliau. Allah panjangkan umurnya. Allah tebar manfaat lewat beliau. Amin ya rabbal. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormatin, sebenarnya niat tiang ketiq ndeq tiang gen nyampaiang. Niat tiang ketiq gen tiang tagih buku sebenarnya. Kebetulan araq buku, buku tiang siq keenem nike. Buku tiang siq keenem, Nasihat Berharga untuk Penuntut Ilmu. Ya, beliau tukang tasihang tiang. Beliau yang dua nike selain se-almamater tiang leq Hadramaut Tarim, beliau termasuk, istilah lamun itu santri teladan. Lamun beliau si songkok di ijo nih, songkok ijo nika beliau jari imam leq masjid, apa nama masjidnya? Jamalul Lail, jari imam masjid. Lamun beliau mudir nika pimpinan yayasan taoq tiang pelungguh sami dongaq nika, beliau siq tiang kenal ya istiqomah tekun ngaji. Selama leq Tarim nika mesaqne ya ke. Jadi sekian banyak, mungkin ada juga sebagian siq tekun lalu boyaq guru leq luar pelajaran siq memang tetentuang siq kampus. Jadi lemaq-lemaq tetep ngaji. Kelantongan tiang, milu tiang. Laguq ndeq tiang ini tekun maraq ie. Sang araq sekeq kitab atau dua kitab, numpun setengah-setengah tiang. Lamun ie jaq pire kitab mauqne. Saya orang Syekh Ubaid. Nah, Syekh Ubaid Bangsa. Beliau tekun banyak kitab yang beliau khatam. Tiang jaq bau teparan jarang sugul. Sugul saq berkegiatan ngaji talaki maraq nike. Akhir-akhir tu tiang tekun. Angen-angen tiang diriq tiang gitu. Ya, tiang mulai tekun. Mun taun awal due telu jaq tiang ngerep doang. Ngerep doang. Taoq dah pegawean dengan ngerep? Lamun ndeq tindoq mangan. Lamun ndeq mangan tindoq. Mangan sampai tindoq. Leq Tarim nike. Tapi alhamdulillah, Ndeq tao, ndeq tao rede Neneq Kaji titip keberkahan kan. Nah, timaq te araq ilmu te sekediq, laguq Allah tebar keberkahan, kemanfaatan tipaq umat. Mudah-mudahan selapuqan te si hadir nike mendapatkan keberkahan ilmu, mendapatkan keberkahan percikan ilmu dari orang-orang yang berilmu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormatin, sampun beruq pelungguh dengah pengajian sekali dua kali. Nah, Masya Allah isina. Intinya lekan ilmu nika adalah pengamalan. Intinya adalah pengamalan, pengamalan. Nah, jadi karena bentuk takzim tiang tipaq beliau, suruhnya tiang nyampeang. Takutnya lamun tiang ndeq nyampeang, ndeq nebiang tiang buku tiang. Nah, jadi tiang nyampeang timaq-timaq sekediq nasihat untuk diri tiang, mun araq bagusne, ya silahkan diambil. Nah, sendeqman tiang mulai pengajianne ngiring teberiok-riok panjatang rasa syukur tiang kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala karunia bareng nikmatne, sehingga kenjelo nike, pagi hari nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berkenan biang tiang pelungguh sami kesehatan dan keafiatan. Mudah-mudahan selapuqan te si hadir nike teicanin panjang umur, murah rezeki, kuat iman, sehat badan, dan jari dengan saq istiqomah dalam kebaikan. Amin ya robbal. Jadi, Bapak-bapak yang saya hormati, si aran sehat, panjang umur nike harus te lueq-lueq nunas angkuna. Harus te lueq-lueq nunas tipaq sai, tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbena, karena ndeq naraq to daging ngendeng. Ndeq tekene ngendeng, tebeli ndeq naraq. Si aran sehat nike. Araq dengan jual kesehatan, dengan dene, dengan apa arane ne, apa? Lokon araq jual sehat. Araq jual umur. Ndeq naraq. Si ndeqne bau teendeng, si ndeqne bau tebeli siq kepeng, tenunas langsung tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tebau ngendeng si aran umur nike, si aran sehat nike. Si bau tebeli nike oat. Oat tebeli. Jadi syaratnya ndeq tebau sehat. Laguq lueq dengan beroat masih ndeqne sehat. Hah? Ndeqne sehat. Nah, si aran sehat nike lueq-lueq nunas. Selesai itu sembahyang tenunas, mudah-mudahan diberi sehat walafiat dengan doa panjang umur, ya. Panjang umur masih ndeqne bau tebeli. Lamun waktu masih ne bau sekediq. Umpamane pelungguh berencana lalo behaji. Lalo behaji tahun 2000, nyetor mangkin umpama 2025, seumpama lalu mangkin 10 tahun dengan nate. Nah, umpama pelungguh nyetor mangkin mau 2025, misalnya niki nggih. Lamun lueqan kepeng sekediq bau te berangkat 2022. Laguq umur ni pun nyampe ndeq 2022. Ndeq 2022 maq lemaq araq dengan jamin dirine bau idup. Araq ibu-ibu. Araq jamin dirine. Bapak-bapak, ndeq naraq. Nah, sehat panjang umur nike harus te lueq-lueq nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kedua kalinya, selawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan tipaq junjungan te, tauladan te, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bi selawat deh. Beruq ceramah tentang selawat, makin sepi sudah. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Apalagi di tempat majelis ilmu, tempat banyak selawat, nggih. Soalnya semakin lueq kanjeng, semakin gemar, semakin tinggi dirahkan untuk membaca selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Jadi apa, tapi kan kesehatan bareng kesempatan nike, nggih, mumpung te sehat. Lamun beruq singgung terkait tentang rezeki, nggih, adeqne molah rezeki dan segala macam. Inget tiang leq sopoq ungkapan ulama, nggih. Apa bahasana? Seorang imam, al-mufassir, al-alimul allamah, Imam Asy-Sya'rawi. Tapi bahasana, "Al-malu adna darajatir rizqi, wal afiyatu a'la darajatir rizqi, wa salahul abna min afdalir rizqi, wa ridha rabbul alamin min tamamir rizqi." Beliau mengatakan, harta benda, kebon bangket, kepeng benang, apa endah, apa endah, bale, apa endah, serambi, kaoq. Nike rezeki ndeq? Rezeki. Malah leq pikirante laeq, lamun wah sebut rezeki, leq otakte pasti kepeng, pasti kebon, bangket, pekarangan, bale. Tetu rezeki nike. Laguq rezeki siq tingkatanne paling bawaq. Macem rezeki paling bawaq nike ie aran harte bende. Rezeki, nggih, rezeki laguq tingkatan rezeki paling bawaq. Wal afiyatu min a'la darajati rizki. Sedangkan sehat wal afiat, seger bugar nike tingkatan rezeki siq paling tinggi. Rezeki paling tinggi nike aranne sehat. Angkaq mun te masih sehat, luangang waktunte gawe siq bagus-bagus, tande wujud rasa syukurte tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe lekante taoq lebih berharga sehat, lebih tinggi tingkatan sehat ketimbang harte bende? Lamun te wah sakit, pire-pire kepeng bueq, siep ite biayaq diriqte, siep ite biayaq dengan toaqte, semeton jarinte. Lamun te wah sakit, ukuranne sejelo tebayar rumah sakit sejute, kawe ite ape ndeq? Kawe ite, derponte malah jualte dah kebon bangkette, derponte ie mahalne sehat. Ndeq naraq dengan taoq nilai sehat nike kecuali dengan saq sakit. Hah? Ndeq naraq dengan taoq nilai sehat nike kecuali bagi dengan sisa. Mun mangkin jaq remehang te ie sehat nike. Nah, ie pun Nabi sallallahu alaihi wasallam leq sopoq hadisne bersabda, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Due macem nikmat siq sering nelupaqang tipaq siq manusie. Napi siq due nike? As-sihhatu wal faragh. Sehat bareng sempat. Sehat bareng sempat. Sehat ite. Ndeq hadir ngaji, inaq, amaq, maka ndeq sempetang ite hadir. Sehat, alhamdulillah sehat, laguq sempat. Inaq gati niki, kenyeke sibuk leq kebon, sibuk leq bangket, sibuk leq pegawean nike. Sehat laguq sempat, inaq. Dateng sempate laguq kenyekante sakit. Susah masih. Angkaq mumpung te sehat, silaq hadir. Napi juaq jenis kegiatan, aktivitas kebagusan nike hadirin. Nggih, te hadirin doang. Mumpung te sehat, lamun te wah sakit, tipaq te mele ngumbe ampun te. Kawan ndeq te tumbang. Keluarga te abot ya. Nah, mumpung te sehat, sempatang diriq hadir gawe kebagusan. Kemudian siq ketelu Nabi basene, "Wasolahul abna min afdalir rizqi." Sedangkan bedoe bije jari siq soleh solehah, siq pacu, siq rajin, siq lurus, siq lepeng nike min afdalir rizqi, termasuk rezeki siq paling utame, paling afdal. Mun te bedoe bije jari siq pacu. Maraq kanak-kanak niki siq ngaji niki. Mubena, Lamun te bedoe bije jari siq soleh, siq pacu, siq pinter, tidak hanya membanggakan kita di atas dunia, tetapi bisa diandalkan sampai leq akhirat. Investasi paling bagus nike kanak. Nggih, leq dunia, subhanallah, mohon maaf, timaq te jari dengan ndeq naraq, kurang lah. Jari dengan ambaq kangkung, jari dengan jamaq-jamaq, laguq lamun ne berilmu, terus ne bani tampil, anakne mare daq ite coba angkat dengan. Berilmu, mun anu pacu, anak, subhanallah. Mare idap ite, ibe bangge idap te, timaq ndaraq kepeng te. Mun te bedoe bije jari soleh-soleh. Leq dunia bangge, leq akhirat bau ne bantu ite, siq kanak siq soleh. Bau ne bantu. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda leq sopoq hadisne, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin." Eraq mun tuah ninggal dunia, teputus amal te. Napi siq gawe te leq dunia nike, ie gen tedait. Nggih. Terus na, ndeq terputus sampai tono, ndeq tebau malik nyambung pegawean, misal te tao te ndeq tekurangan amal gitu pegawean ndeq naraq. Leq akhirat niki ibarat dengan nabung leq kuburan niki. Dunia te nabung, leq akhirat tinggal teterima, ndeq tebau nelon malik. Ya, ndeq neba. Investasi kanak nike bau nyambung. Telu siq bau nyambung, napi? Siq penembe sadaqatin jariyah, sedekah jariyah. Maraq te nyumbang, maraq te sedekah, maraq te napi juaq bentuk bantuan siq bisa dikekalkan, pindah kepindahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike sedekah jariyah nike timaq tuah ninggal dunia nyambung ya, ibu-ibu, bapak-bapak. Ha? Siq aran sedekah jari, dan sedekah siq ngalir sampai eraq sampai te leq akhirat. Siq kedue, napi? Misal te bedoeang ilmu. Ha? Bedoeang ilmu, araq taoq te sekediq, sekeq, due, telu, bedoeang te ilmu. Nggih. Terus te ajarang ye. Karena siq ajar, ajarne siq dengan terus menerus. Nah, ilmune jarine bermanfaat sampai te meninggal dunia. Nyambung. Mohon maaf, lamun te ndeq bedoeang ilmu, mbe te boyaq jalur di siq telu nike, siq antare siq penembe nike, ndeq te bedoeang sedekah jariyah. Ndeq te sedekah jariyah ndeq nepang lueq. Nggih, ndeq nepang lueq. Yang penting ketulusan niate, nggih, niate bagus, insyaallah kan ya. Siq terakhir, mun te bedoeang bije jari soleh atau solehah siq doe inget leq ite. Investasi nike. Nah, yang betul perlu tiang jaga bije jari generasi tiang pelungguh sami nike, nggih. Karena wajah lokon, wajah sepit, wajah keruak nike 5 tahun, 10 tahun ke depan nike, iye niki mun pacu siq tedidik bije jari nike, insyaallah bagus ya. Lamun wah ore lekan kanak ne bau tetebak ya, maraq mbe gitu jari. Mun ite ni sambilan tetep pengaji. Itu wah kelolosan. Hah? Kelolosan. Siq targetne siq beliau nike nike, siq bajang-bajang siq masih kanak-kanak nike. Nah, pelungguh sambil diingat. Paham pelungguh ibu-ibu? Kan bapak-bapak nyembah. Bapak-bapak, paham pelungguh? Insyaallah. Nggih. Nah, jarine siq terakhir nike tiang sampeang. Nggih, adeq ndaq apa arane, adeq ndaq apa bas lueq laloq tiang sampeang. Ibarat mendung ngendeng bebandean nike bas lueq laloq turutan angen de lon beratan side langan. Meh te melembah juluq meh, apa ne. Juluq mati dalam ne angenang lueq gini intiq kayuq laguq endah setenge endah jauh. Sekediq laguq nya. Ya. Tiang teringet pas tiang hajian nike, taun 2018 pas tiang haji. Bedait tiang leq Mekah Al Mukarramah dengan guru tiang. Al Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Mustiadi Abahar, hafizahullah taala. Jadi beliau pas nike tiang bedait, "Abah," angkat tiang, "tiang nunas. Tiang nunas wasiat sendeqman tiang tulak aning Yaman, araq jari pegangan tiang, araq tiang terus." Wasiat napi? Pokokne tiang nunas sekeret, due keret, leq pelungguh. Ah, lamun meno, ni tegel. Kunci bahagia, kunci selamet dunia akhirat, insyaallah. Ndeq ne pesen Abah, laguq nike pesen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq tiang sampeang. Napi nike? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan, "Ittaqillah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan." Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, siq sampeang pesen guru tiang ning tiang, napi angkana, "Ittaqillah haitsuma kunta." Bertakwalah kepada Allah embe-embe taoqte. Embe-embe? Apa aran bertakwa? Takwa nike adalah gawe perintah Allah, tinggalang larangan Allah. Embe-embe taoqde, leq sepi taoqde, berang taoq pelungguh. Bukit Awas taoqde, tetep perintah Allah tu tegawe, larangan tetinggalang. Leq Yaman taoqde, leq Mesir, leq Mekah, leq Madinah, Australia, Amerika, leq Karangbayan, leq Lingsar, embe-embe taoqde, tegel siq aran takwa nike. Mbe gawe perintah Allah, tinggalang larangan Allah, insya Allah selamet ite. Ini taoqde, bayang, bakat taoqde, gawe perintah Allah, side ndeq kanggo tinggalang, ye pade doang, mbe taoqde siq perintah harus tekerjaang, siq tinggalang. Ndeq ne mentang-mentang leq Mekah taoqde kanggo tegawe siq ndeq-ndeq, ndeq ne kanggo. Embe-embe taoqde tegel siq aran takwa. Hah? Tegel siq aran takwa. Apa aran takwa tiang ulang? Gawe perintah Allah karena, tinggalkan, kita lakukan perintah Allah. Kemudian yang kedua, kita tinggalkan larangan Allah, embe-embe taoqte. Kemudian sebutnya siq ulama, wa haqiqatut taqwa, sedangkan hakikat takwa nike taoq pelungguh ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati, hakikat takwa nike adalah mengerjakan perintah Allah karena Allah dan tinggalkan larangan Allah karena Allah. Karena mohon maaf, tidak sedikit atau masih lueq di antara kita gaweqte perintah Allah. Jelas perintah Allah gaweqte laguq karena ndeq ne karena Allah. Sembahyang. Perintah Allah ndeq sembahyang. Puase. Ngaji. Perintah Allah doang. Laguq iniq tegawe perintah Allah, ndeq ne karena Allah. Ngaji paling julu tu ngaji ni. Laguq karena sai? Nu ya araq dedare nu. Araq kan. Sembahyang. Oh, rajin saq pertame doang. Mungkin nu, adeq nu, karena adeq nu, adeq ngaraq cerita, adeq sekarang takbir apa ni, ampun. Perintah Allah gawene laguq ndeq ne karena Allah. Masih araq ndeq maraq nike di antara tiang pelungguh sami? Siq gawe perintah Allah laguq ndeq ne karena Allah. Side doang tao bace diriq de. Meninggalkan larangan Allah karena Allah masih. Laguq masih lueq, masih tinggalan tu larangan Allah, laguq ndeq ne karena Allah. Takut temu maling, takut tebait due bande batur, mungkin makan ndeq tebait. Takut tiang lu tempuk tiang. Lalu makan ndeq tebait aneh. Teparan tu maling, dia serewah makan. Dia semen. Berarti tinggalan nah, tentu larangan Allah, laguq ndeq ne karena Allah, karena manusia. Lamun sepi manusia berarti baitne barang batur. Karena takutne deh, lamun kenyekene sepi ya. Nah, kesempatan. Nah, iya hakikat takwa. Kerjakan perintah Allah karena Allah dan tinggalkan larangan Allah karena Allah. Mun tinggal karena Allah, ne sepi ne uleh ndeq tebani bait barang batur. Ne sepi ne lueq siq aran ibadah nike terus tegawe, ndeq te pang lueq dengan ampun ini pacu. Hah? Nggih, Ibu. Pedas suara tiang side jauh nike? Maka main batu. Nike siq penembe, ittaqullah haitsuma, bertakwalah kepada Allah mbe-mbe taoqte. Napi janji Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang takwa nike? Allah berfirman, "May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sai-sai siq tetu-tetu tegel aran takwa, Yaj'al lahu makhraja, gina tebeng solusi lekan semua permasalahan. Mun araq masalahne, tebeng jalan keluar tiban oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah beng jalan keluar, ndeqne manusia. Lamun Allah wah kuasa, wah berkehendak, ndeq naraq aran sulit. Manusia ni jadi lalo entahne. Ha? Mun te wah tegel takwa Allah gina beng ite, napi juaq masalah te. Ha? Masih, apa namanya, masih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan mengkaruniakan kepada kita rezeki dengan jalan yang tidak disangka-sangka. Sing ndeq tesangka rezeki nike dateng diriq, yang penting tegel, tetu-tetu. Mbe nike? Takwa, gawe perintah Allah karena Allah mbe-mbe taoq te, jauhi larangan Allah karena Allah mbe-mbe taoq te. Rezeki nike Allah jamin dari jalan yang tidak disangka-sangka. Apa kenana? Lamun jalan siq tesangka nike, maraq entan te begawean. Begawean ite meroyak setengah jelo, bait upan, gajine semene. Lamun ngepul, gajine semene. Lamun te nyadep, lamun te ngawis, gajine semene. Siq aran ndeq tesangka-sangka nike, itung-itunganne saune te mauq 100, malah sejute mauq te. Ndeq tesangka-sangka. Nggak ada yang mustahil bagi Allah. Yang penting tetu-tetu tegel aran ta. Iye ampun te perbaiki, pebagus hubungan te tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu pesenne hadis nike, hubungan te tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedue pesenne, hubungan te pade manusie, maraq tiang pelungguh sami pade panjak te. Napi angkatne? Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Napi kenana? Dan ikuti kejelekan-kejelekan siq gawe tiang pelungguh sami nike dengan kebaikan, adine terhapus. Aran ite aran manusie ndeq naraq dengan siq ndeqne bedoe dose salaq. Manusie nike lamun ndeq naraq dose salaqne malaikat no. Secara manusie nike pasti naraq ampun salaq, baik ucap ataupun tindakan, disengaja ataupun tidak disengaja, manusiawi. Lamun sebagus-bagus manusie nike, mun mele teampun dosene, misal teteledor, salaq entan gawe kelengean, langsung barengin dengan gawe kebagusan. Adeq ngumbe hilang, terhapus nih, pemurah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah pemurah, Maha Pengampun. Ite sesusah ampunin batur, maafang batur, mun wah sili jage, mun wah dendam jage. Lamun Allah Maha Pengampun. Allah nike Maha, sebeleq-beleq dose salaq te masih lebih luas rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal ndeq teremehang gawe dose. Maka ahli tasawuf apa makanya? La saghirata, la kabirata ma'al istighfar, wala saghirata ma'al istimrar. Ndeq naraq aran dose beleq lamun te tetu-tetu tobat. Tetu-tetu tobat, ndeq gawe ampun. Ndeq naq sebeleq-beleq dose te ampunin Deside Allah Subhanahu. Asal te tetu-tetu tobat, syarat tobat, insyaallah jemaq sampeang siq Al-Mukarram. Nah, wala saghirata ma'al istimrar, ndeq naraq aran dose. Ndeq naraq aran dose kodeq lamun te terus-menerus gawene. Sekediq ne gawe te, sekediq ne gawe. Barang kediq-kediq nu lamun terus-menerus lueq jarine. Ha? Padahal tegawe dose beleq, tegawe dose kodeq, sai tipaq tegawe dose? Ha? Bapak-bapak, sai tipaq tegawe dose? Allah. Ne kodeq ne beleq, ite pinaq dose tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq engat beleq kodeq ne, engat sai tipaq tegawe dose. Nah, nike siq kedue, adep te kance batur. Apa, adep te aning diriq te. Siq penembe, adep te kepada Allah dengan menjaga takwa mbe taoq te. Siq kedue, adep te tipaq diriq te. Taoq te diriq te girang salaq, girang lupaq, balen salaq, balen lupaq. Lueq-lueq iringin kelengean nike dengan berbuat kebaikan. Siq ketelu, adep te tipaq batur. Apa makna? Wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Dan bergaullah dengan sesama kalian bi khuluqin hasan, dengan akhlak siq bagus. Embe-embe de taoq ibu-ibu tegel siq aran akhlak nike, perange, tindak tanduk siq bagus nike, insyaallah selamet ite. Mohon maaf, timaq ndeq pinter-pinter lalo. Yang penting akhlak. Ya apa? Leku. Leku. Apa terang leku bini ke? Ya? Apa mereknya? Baru terpuji kukine malah. Jaga pergaulan, insyaallah bebet taoq te. Nggih, timaq ndeq pinter-pinter lalo, ukuranne ndeq ne segen siq ilmune, ilmute laguq ndeq ne selewahang, ndeq ne semelang ite siq adab te. Timaq te bodo-bodo. Tegel aran akhlak bebet taoq te, insyaallah jari ite dengan siq penembe jaga takwa, siq kedue ikuti kelengean dengan kebagusan, siq ketelu nike apa? Berakhlaklah kepada orang-orang dengan akhlak yang baik. Taoq dah akhlak, Bapak-bapak, Ibu yang saya hormatin, nike gambarannya. Apa kata ulama? Apa kata ulama? Adabul mar'i khairum min dhahabihi. Adabul mar'i khairum min dhahabihi. Adab seseorang nike lebih berharga dari emasnya. Siq aran adab nike lebih berharga dari emas, dari emas. Emas pelungguh beliang segram, 2 gram, 3 gram, sekilo. Araq dah sekilo ini ya. Setimbang araq. Sekilo mahal leq. Laguq semahal-mahalne emas sekilo setimbang, araq ajine, araq nilaine. Lamun akhlak nike ndeq naraq ajine. Araq dengan jual akhlak dene? Ibu-ibu araq? Bidang beli. Nah, semahal-mahal emas de. Nggih, ndeqne bau tetuker siq akhlak. Ndeqne bau tetuker siq akhlak. Malah mengatakan ulama angkatne, "Kullu syai'in idza katsura rakhusa illal adaba." Segala sesuatu, napi juaq aranne, sayan lueq semakin banyak gen semakin murah. HP mangkin sayan lueq, sayan murah. Motor sayan lueq, sayan murah. Ape dah? Ape barang buluan sayan lueq? Leq peken sayan illal adaba, kecuali adab. Sayan lueq adab te, sayan ndeq naraq ajine. Sayan ndeq ngumbe-ngumbe, ndeq sayan murah. Sayan te, apa aranne, beliang adab niki sayan sempurna keiman te. Nah, jadi alhamdulillah pada kesempatan niki tiang dapat bersilaturahmi. Mudah-mudahan silaturahmi niki terus bersambung nggih. Ndeq sampai dene doang tecukupang. Laguq adeq sampai sambung sampai akhirat, mudah-mudahan terbaik di surga. Amin ya Allah. Ingat sikit pesan tiang tipaq adeq-adeq nike, apa kata ulama? Al ilmu yarfa'ul wadi' wal jahlu yunzilur rafi'. Ilmu itu akan mengangkat orang yang rendah, sedangkan kebodohan itu akan merendahkan orang yang tinggi. Jadi menurut yang ilmu, timaq te jari dengan ndeq naraq kurang sugih atau segala macam. Nggih, lamun tebedang ilmu, gen tetu teguluk posisine leq julu. Gen teseganin, gen tehormatin. Timaq te jari dengan ndeq naraq, ilmu te gitaqne. Karena ie janji Allah, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah gen tinggiang ite. Lamun Allah tinggiang tiang pelungguh sami, sai bau redahang ite? Coba badaq tiang. Araq dengan bau redahang ite lamun Neneq Kaji angkat ite? Ngumbe-ngumbe ampun de peteri beliau nike. Ngumbe-ngumbe ampun pelungguh perendah raos leq mudi, Allah akan angkat orang yang berilmu. Makanya al-ilmu yarfa'ul wadi' wal jahlu yunzilur rafi'. Sedangkan kebodohan nike, timaq de dengan sugih, dengan araq, kebodohan segala macam. Mun ndeq naraq ilmu, nuduh de teguluk terpal. Kebodohan hine, ndeq naraq oatne sekarang. Saking jahil nike kecuali beguru ngaji bahasa Rasulullah yang guru Syekh Zainuddin. Ndeq naraq oat jahilne kecuali beguru ngaji. Nah, alhamdulillah rabbil alamin. Mungkin sekedar nike siq perlu tiang sampeang, nggih. Mohon maaf atas segala kekurangan.